Frer ek ser Seselwa, bonswar. Tanto mon vin devan zot pour delivre en mesaz tre kourt. Parey nou tou nou konnen, bann levennman ki'n arive sa dernyen semenn in anmenn bokou spekilasyon e bokou rimer. Mon ti enform zot semenn pase dan en kominike lapres ki Komisyoner Antikoripsyon ti'n enform mwan ki pou dir zot ti'n konmans en travay an relasyon avek disparisyon sa 50 milyon dolar detrwa lannen pase. E atraver zot lenvestigasyon, zot ti'n deza aret serten dimoun e ki zot ti annan lentansyon aret lezot dimoun. Dan zot lenvestigasyon, zot ti'n osi dekouver serten zarm ek aminisyon. E lapolis in ganny sa bann zarm ek aminisyon e zot, zot pe fer zot prop lenvestigasyon. Otomatikman, sa in anmenn bokou rimer e bokou spekilasyon parmi nou pep. E pandan sa wikenn, mon sir ki zot tou zot in ganny tou sort kalite mesaz. E mwan osi tou, mon'n resevwar sa bann mesaz. E se pour sa rezon ki tanto mon anvi dir avek zot ki pou dir napa okenn rezon pour dimoun annan okenn lafreyer, e mon demande ki pou dir tou sa bann rimer ek bann spekilasyon i arete. Ser ek frer Seselwa, sa bann spekilasyon e sa bann rimer pa pe fer nou pei okenn dibyen. I annan serten dimoun ki letan zot lir sa bann mesaz oubyen zot antann sa bann parol, sa i anmenn zot pour viv dan lafreyer. Ser ek frer, pa bezwen les okenn sa bann parol fatig zot. Mon vin devan zot pour mon dir avek zot ki nou pei i annan tou stabilite neseser. Napa okenn parol koudeta, napa okenn plan sibversyon, napa okenn plan vyolans. Nou pei, okontrer, pe mars dan semen lape, dan semen prosperite, e nou pe fer ekstrememan byen. Alor, mon anvi fer en lapel avek bann dimoun ki senm sa bann tel parol. Silvouple, annou arete. Annou mazinen ki nou pei Sesel, nou prensip se rule of law. Savedir nou mars anba lalwa. Mon demande ki nou les tou sa bann lenstitisyon fer zot travay dan tout lendepandans. Se pa lepep Seselwa ki pou ziz sa bann dimoun, me se lakour e tou dimoun, swa bann ki ganny arete, zot annan zot drwa anba lalwa. Zot annan zot drwa pour zot ganny zot avoka pour defann zot. Alor, silvouple, annou les bann diferan lotorite fer zot travay dan en fason profesyonnel, me osi dan en fason ki drwat, an respektan drwa konstitisyonnel tou bann diferan dimoun. Donk, tanto, napa okenn rezon pour nou konman en pep viv dan lafreyer. Mwan konman Sef Deta, mon kapab dir avek zot ki tou keksoz i trankil dan nou pei. Alors, ser ek frer Seselwa, annou kontinyen viv dan lape, annou kontinyen konstri nou pei, e annou kontinyen viv dan larmoni. Mon swet zot en tre bon lannwit e osi en tre bon lasemenn, e mon priye ki nou pei i ava kontinyen konn sekirite, lape e prosperite. Mersi bokou. Bonswar.